Чӑваш Енри Следстви комитечӗн органӗсем пухнӑ материалсене тишкерсе суд Хусанта тата Пӑва хулинче пурӑнакан виҫӗ арҫын тӗлӗшпе приговор палӑртнӑ. Вӗсене астармӑш вӑййисем йӗркеленӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Айӑпланакансене штраф тӳлеме йышӑннӑ. Патӑрьел районӗнчи следстви органӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫак арҫынсем 2016, 2018 ҫулсенче Патӑрьелте икӗ вырӑнта виҫӗ хутчен вӑйӑ салонӗ уҫнӑ. Ҫак тапхӑр хушшинче 2 миллион тенкӗ ытла тупӑш туса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне следовательсем Тутар Республикинче, Киров тата Ульяновск облаҫӗсенче те нумай тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ.